nk'ibyo ukiranira afite amategeko igihugu afite amategeko urumva ibintu byose biba ari ibintu bica mu muco murakoze. uwo mugwi kenshi ukunda kuba mu bamizi mbakazi nibo bakunda gutoza indero nuko ngene bikwiye kumera mu rugo bakamutegura imbere y'uko agira mariage. None uwo mugwi wowe uhari nama uhari twowuronka gute? bisanzwe twabagiye muri biro babagiye ese nimero mwozi tuha nakuye muri Power of Love kikaba ari nacyo nakuye muri groupe y'abajene. ari ikintu cya mbere cyo kwimenya uwo ndiwe, nkamenya agaciro kanje, nkamenya uko nokwitwara. burya bintu bihindura umuntu, hariho inyambaro, hariho inyimwesho, hariho amajambo uvuga mu bantu. ibyo byose ubwawizi narashoboye kubishyira ku murongo. yego ari inyambaro byari bahora bavuga ati wewe ibyo si byiza mugabo ubu naragerageje narahinduye ibyo bambariye mugabo sinishimye. hanyuma ikindi wizi yaratumye reka gucuragirika muri bimwe twita urukundo, bwanasanzwe benshi turabeshanya. rero reka gucuragirika mfata ingingo yo kurondera naho ntaragera kure mugabo ndashima aho ngeze ku bwawizi. wizi umumpera amashyi bwa mbere na mbere. nibaza iyo tuzabwira abawizi nka batanu mu gihugu ya monoka zoza ntituba turiko turayiririra ahubwo tuba turiko turayishikiye. mugabo nacu bizoza ni bukebuke. mpanura n'umuntu ari muri Power of Love ayumviriza nagira umutima mwiza. yaranyigishije kugira umutima abona ko abaye n'ahadaje none kumufashe basi amwubahiriza ubaye. wizi novuga ati imana ya gatatu kuko watanguriye mu ijuru aba umubyeyi aba wizi mumuha amashyi menshi cyane. ikindi kibazo bahora babaza wizi agatinya kutishurira ku iradiyo uno munsi arabizigishyura. wizi yoba yubatse afise abana bangahe? murakoze. murakoze cyane. ego murakoze gupakanya. hama nanje ikintu nashaka gushima, nashaka cyane gushimira radiyo telegreve kumwe nawe nzi adushikiriza ikiganiro. si kuri je ndi mwaro ariko cyashituye bivanye n'ukuntu maze kuva kuri iki kiganiro. nta mezi abiri aheze
cyane.